Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 akan menjelaskan tentang ekskavator. Tetapi sebelumnya kami akan memperkenalkan nama terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Kusnul Fadila. Nama saya Niken Ayu. Nama saya Iva. Nama saya Nova. Nah, di sini kami akan menjelaskan definisi ekskavator. Ekskavator adalah alat berat yang dipergunakan untuk menggali dan mengangkut suatu material seperti tanah, batu bara, pasir, dan lain-lain. Nah, selain itu juga ada fungsi dari ekskavator hidrolik, yaitu pertama, mengerjakan kegiatan pertambangan, kedua, pembukaan lahan hutan untuk lahan pertanian, ketiga, pembuatan jalan perintis, keempat, pembuatan parit, kelima, saluran irigasi, dan yang keenam, mengerjakan kegiatan kehutanan. Jadi di sini ada 4 selang yang selang putih ini dipergunakan untuk memutar ekskavator. Yang selang hijau untuk menggerakkan si pengeruk ekskavator. Yang ketiga ini ada warna biru. Ini untuk menggarukkan lengan bagian yang kedua. Yang terakhir ada yang berwarna orange untuk menggerakkan ini lengan lengan. Di sini kami akan menjelaskan pergerakan yang ada di ekskavator. Nah, berdasarkan hukum ini tuh ada 2 hukum. Yang pertama, hukum Bernoulli, ini di bagian lengan dan pengeruknya. Yang kedua, hukum Pascal, itu yang terdapat di lengan yang kedua sama buat memutarnya. Sekarang kita akan menggerakkan ekskavator yang telah kita buat. Ini untuk memutar badan ekskavator. Ini untuk mengangkat lengan pertamanya. Ini untuk mengangkat pengeruknya. Ini untuk menurunkan yang lengan keduanya dan mengangkat.